Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc, caux yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Yo^su^waa Sou 24 zaang yiem 15 yiemc, caux yiem Lomaa Sou 12 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dongh bung maengx wuov deix zienh, fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Liuz mbuo aengx suiv mingh mangc gaax yiem Lomaa Sou 12 zaang yiem da'yietv da'nyeic yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem i norm dorngx. Se yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang yiem 15 yiemc, caux yiem Lomaa Sou 12 zaang yiem da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Bangc kaux naaiv deix i norm dorngx Ging-Sou, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux siang-hnyangx siang-laengz waac. Yie sienx gorngv dongh naaiv norm dienx taaih nyei waac duqv bungx cuotv, Mbuo ndapv bieqc siang-hnyangx 2026 lauh deix aqv. Mv baac maiv benx haaix nyungc. Ziouv nyei waac zanc-zanc hnoi-hnoi siang bun mbuo, weic goiv yienc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, yietc hnoi yietc hnoi siang jienv mingh, gunv zoux gunv longx jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz aah, loz-hnyangx jiex liuz, dongh haaix nyungc mbuo zoux duqv fai zoux maiv duqv, haaix nyungc dongh mbuo nzauh fai mbuo maaih njien-youh, yietc zungv jiex mi'aqv. Dongh njien-youh nyei, mbuo maiv haih aengx daaux nqaang daaih njien-youh. Dongh mbuo zoux maiv gaengh duqv nyei, mbuo yaac maiv haih daaux nqaang daaih faan zoux. Ih zanc mbuo coqv yiem jienv siang-hnyangx, mbuo maiv zeiz huin nqaang mangc loz-hnyangx, mv baac mbuo mangc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo oix zuqc ziangh daaih yiem naaiv norm hnyangx maaih eix-leiz, maaih jaax-zinh bun Ziouv Tin-Hungh. Dongh loz-hnyangx jiex daaih, yie zoux dorngc, yie hnyouv ngaengc, yie maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv siang-hnyangx benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei qangx, longx haic nyei hnyangx, bun yie goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, maaih siang-laengz nyei waac caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv yiem hnyangx-daauh mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor fungx bun Ziouv, yiem naaiv hnyangx ziouc za'gengh maaih jaax-zinh, za'gengh longx haic, weic zuqc maaih yietc dauh mienh nyei maengc caux Ziouv Tin-Hungh laengz waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem jienv ziex cin ziex waanc mienh laengz waac yiem siang-hnyangx, meih oix benx yietc dauh mienh yiem jienv dongh ziex cin ziex waanc mienh wuov deix nyei fai? Se gorngv oix nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv guangc diqv dien mbuo nyei kuv ziangh hoc, caux yie longc ziex ziepc buon juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Mangc gaax, yiem siang-hnyangx mbuo maaih siang-laengz waac bun Ziouv se oix zuqc hnangv haaix nor. Gorngv taux siang-hnyangx siang-laengz waac, da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se laengz zipv Ziouv fai laengz bun Ziouv zoux mbu'ndongx fim yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei bou, Yo^su^waa, ginv Ziouv, nyiemc Ziouv, fai bun Ziouv Tin-Hungh, dongh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih wuov dauh Ziouv, bun ninh zoux mbu'ndongx fim yiem ninh mbuo hmuangv doic nyei ziangh maengc. Yo^su^waa za'gengh gorngv ngaengc nyei. Ninh maiv zeiz ngaamv ngutv, maiv zeiz mbungh mbienv, maiv zeiz laaic jienv gorngv, mv baac za'gengh dingc hnyouv gorngv, Yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Fai mbuo zorqv daaih hnangv naaiv nor gorngv, Yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo zipv Ziouv, yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo zaangc Ziouv, yie mbuo bun Ziouv zoux yie mbuo nyei Ziouv gunv goux yie mbuo, zoux mbu'ndongx fim yiem yie mbuo hmuangv doic nyei seix zaangc. Yo^su^waa naaiv nyungc sienx fim, Yo^su^waa naaiv nyungc siang-laengz nyei waac, za'gengh puix duqv mbuo zuotc. Yo^su^waa hiuv dingc gorngv, Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, aengx dorh jienv ninh mbuo youh mingh youh daaih yiem deic-bung-huaang, aengx dorh ninh mbuo, tengx qaqv ninh mbuo, mbuox za'eix ninh mbuo mborqv duqv hingh Kaa^naa^an Deic-Bung nyei mienh, caangv duqv Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Ziouv laengz ceix bun nyei deic-bung, dongh benx longx nyei deic-bung. Mv baac yiem yietc zungv ndau-touv, yietc zungv jaa-muotc, Yo^su^waa funx Ziouv Tin-Hungh benx gauh longc jienv jiex, gauh maaih jaax-zinh jiex yiem ninh ganh nyei maengc caux ninh nyei hmuangv doic nyei maengc. Weic naaiv, Yo^su^waa ziouc ganh laengz waac yaac div ninh nyei biauv zong hmuangv doic laengz waac caux Ziouv, Yie ganh caux yie nyei biauv zong hmuangv doic aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem siang-hnyangx mbuo maaih siang-laengz nyei waac. Se gorngv mbuo laengz zipv Ziouv, bun Ziouv daaih zoux mbuo nyei mbu'ndongx fim, longc jienv jiex yiem mbuo seix zaangc nyei maengc, liuz mbuo ziouc maiv haih dorh gong daaih nyauv dongh mbuo zoux leiz-baaix buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Mbuo maiv haih gorngv, Yie maiv duqv kungx mingh zoux leiz-baaix, maiv haih dorh naaiv baamh gen nyei gong daaih jaaiv sin. Weic zuqc se gorngv mbuo zipv Ziouv daaih zoux mbu'ndongx fim, dongh mbuo kaux wuonv nyei dorngx longc jienv jiex nor, Ziouv gauh longc jienv jiex mbuo nyei gong. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zipv Ziouv daaih zoux mbuo nyei mbu'ndongx fim, gauh longc jienv jiex dongh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx wuov dauh, mbuo ziouc maiv haih dorh zinh nyaanh daaih funx gauh longc jienv Tin-Hungh. Mbuo ziouc maiv guangc jienv dongh leiz-baaix hnoi dingh gong hitv kuonx nyei hnoi cuotv mingh zoux gong bietv zinh bietv nyaanh. Weic zuqc maaih camv norm dorngx dongh yiem leiz-baaix hnoi ninh mbuo jaa mbuo nyei gong-zinh gauh camv yietc gouv, i gouv, buo gouv, zoux bun dongh funx zinh nyaanh gauh longc jienv jiex Tin-Hungh nyei mienh ziouc guangc jienv leiz-baaix hnoi buoqc zaangc nyei ziangh hoc mingh lorz zinh lorz nyaanh aqv. Mv baac se gorngv funx Tin-Hungh gauh longc jienv zinh nyaanh, mbuo ziouc maiv haih siev jienv dongh yietc norm, i norm ziangh hoc gapv zunv zoux leiz-baaix liuz mingh lorz dongh maiv cing-nzengc, dongh maiv benx, maiv horpc nyei zinh nyaanh, zeiz nyei fai? Weic naaiv, gorngv taux yiem siang-hnyangx siang-laengz nyei waac, se yiem naaiv hnyangx mbuo oix zuqc laengz zipv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Ziouv, gunv goux mbuo, benx mbu'ndongx fim, gauh longc jienv jiex, benx mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, dongh mbuo nyei gong-bou, dongh ziex nyungc zinh nyaanh, dongh mbuo ganh nyei apv eix, mbuo nyei maengc, mbuo zorqv daaih zaatv njiec yiem ga'ndiev, bun Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv. Liuz oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic horpc Ziouv Tin-Hungh. Siang-hnyangx siang-laengz nyei waac, da'nyeic ginc se laengz fungx ganh bun Ziouv. Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Baulo gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh yiem naaiv, mbuo laengz nyei waac se zorqv mbuo ganh fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo samx mangc gaax, yiem loz-hnyangx mbuo fungx duqv mbu'ziex buonc baeqv bun Ziouv, fai mbuo ziangh jienv nyei maengc, mbuo gorngv laaic mbuo ganh nyei, mbuo yietc aax zungv maiv fungx bun Ziouv. Mv baac nzuih haaix zanc yaac gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv oix mbuo fungx mbuo nyei maengc, se liemh mbuo nyei sin, liemh mbuo nyei lingh wuonh, liemh mbuo nyei wuonh zaang, cong-mengh, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, yietc zungv oix zuqc fungx nzengc bun Ziouv. Fungx bun Ziouv zoux Ziouv, fungx bun Ziouv gunv goux mbuo nyei maengc, fungx bun Ziouv longc mbuo, caux Ziouv laengz waac fai laengz fungx ganh bun Ziouv. Naaiv maiv zeiz zoux a'nziaauc nyei sic, yaac maiv zeiz kungx laengz waac bun sung gong-jauv fai laengz waac daaih nzaaux mbuo nyei nzuih yiem siang-hnyangx nyei hnoi. Daaux nzuonx, mbuo laengz waac, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo caux haaix dauh laengz waac, se gorngv mbuo maiv ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux, mbuo baaic hmien, mbuo nyei mengh dauh ndortv, cuotv liuz maiv maaih haaix dauh gaamv sienx mbuo. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei mengh dauh yaac zuqc mienh douc jienv doic jiex doic. Maiv daan mbuo ganh zuqc baaic hmien, liemh mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, muoz doic, dorn-jueiv yaac fih hnangv nyei caux jienv mbuo zuqc nyaiv. Dongh wuov zanc mbuo maaih nyei njang-laangc yietc zungv baaic nzengc. Naaiv se mbuo baamh mienh caux baamh mienh zungv hniev ndongc naaic. Hnangv naaic, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, dongh jangx duqv longx haic nyei Ziouv, cong-mengh haic nyei Ziouv, mbuo aengx gauh oix zuqc faix fim, gauh aengx oix zuqc gamh nziex dongh mbuo laengz nyei waac. Laengz liuz, oix zuqc longc qaqv, njiec qaqv, zungx jienv qaqv nyei zoux ziangx dongh mbuo caux Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Yiem Gorngv Seix Zaangc da'5 zaang, yiem da'4 taux da'5 yiemc, Saa^lo^morn Hungh gorngv, Meih laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh maiv dungx ngaaih. Oix zuqc siepv-siepv nyei jauv sung. Ninh maiv a'hneiv mienh hngongx mienh. Oix zuqc jaauv sung meih laengz nyei ngaengc waac. Meih maiv laengz waac se gauh longx, laengz liuz yaac maiv jaauv. Ziouv nyei bou, Mose, yaac gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 23 zaang yiem 21 yiemc, Se gorngv meih mbuo laengz ngaengc waac bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, maiv dungx ngaaih, oix zuqc jaauv, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ndongc haaix zungv oix aapv meih mbuo jaauv. Maiv jaauv nor, benx zuiz mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv, se gorngv mbuo yiem siang-hnyangx, mbuo laengz zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, ziouc za'gengh oix zuqc ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux, weic jaauv sung dongh mbuo laengz nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Weic zuqc se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv mbuo laengz nyei waac hnangv naaiv nor zoux nor, se horpc nyei, weic zuqc benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Samx mangc gaax, yiem loz-hnyangx mbuo nyei maengc, mbuo fungx bun Ziouv nyei fai? Mbuo nyei za'eix, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei hnyouv zoih, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo fungx bun Ziouv longc, fungx bun Ziouv zoux Ziouv gunv goux mbuo nyei fai? Se gorngv fungx bun mi'aqv nor, za'gengh longx haic aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv aengx bun mbuo zoux jienv hnangv naaic nor mingh. Se gorngv mbuo fungx buonc liouh buonc mbuo ganh nor, mbuo yaac benx mbungh mbienv nyei mienh, benx un un namx namx nyei mienh. Naaiv nyungc maengc Ziouv yaac maiv a'hneiv. Oix zuqc fungx nzengc bun Ziouv, cingx duqv Ziouv a'hneiv. Liuz se gorngv mbuo nyei maengc yiem loz-hnyangx, yietc deix mbuo zungv maiv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se benx longx haic nyei ziangh hoc, yiem siang-hnyangx bun mbuo maaih siang-laengz nyei waac caux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zipv Ziouv, nyiemc Ziouv daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Yiem mbuo nyei seix zaangc yiem yaangh, Ziouv benx mbu'ndongx fim, benx longc jienv jiex, benx yiem da'yietv nyei dorngx. Yaac laengz waac caux Ziouv Tin-Hungh zorqv ganh fungx bun Ziouv, dongh maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Ziouv a'hneiv nyei maengc. Hnangv naaiv nor zoux se horpc Ziouv nyei hnyouv weic zien-zien nyei zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx corngh hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuc nzung ceng Ziouv Tin-Hungh ndaangc oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm nduov daaih, dorh Ziouv Tin-Hungh liuz meih nqoi daaih, bun zinh mingh nyaanh naaiv beiv taux yie. Gamh nyei buonv-sin meih bun meih mbuo. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dorh Ziouv Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie gamh nyei nziaamv, zuqc liuz cuonx daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih horngh, haaix zanc meih horngh, meih bun cing Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx borqv jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac mingh. Siang-hnyangx, siang-laengz waac, da'faam ginc, laengz goiv yienc maiv ziangh hnangv loz wuov aqv. Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx mbuo, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se horpc nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Se gorngv yiem siang-hnyangx, mbuo laengz nyei waac mv baac mbuo maiv ei jienv zoux, se daaih faan wuov loz-hnyangx hnangv. Mbuo nyei maengc mv maaih nyungc tiuv siang, mv maaih haaix nyungc goiv yienc. Yie sienx gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh oix hnangv naaic. Yiem naaiv baamh gen seix zaangc, haaix nyungc mbuo yaac oix siang, haaix nyungc yaac oix longx jienv faaux. Mbuo oix duqv maaih siang-biauv, maaih siang-cie, maaih siang-lui-houx, oix lingh ndeic jangv jienv cuotv, oix mbuo nyei dorn-jueiv hlo jienv faaux, cong-mengh jangv jienv mingh, hlang jienv faaux. Oix duqv hnangv naaic, haaix nyungc maiv benx nyei, mbuo oix zuqc tiuv, oix zuqc goiv yienc, bun manc-manc longx jienv faaux, siang jienv mingh. Naaiv deix yietc zungv maiv haih kaux mbuo ganh, weic zuqc mbuo maiv maaih Ziouv Tin-Hungh dorh jauv, maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux dang, maiv maaih Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Mbuo maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor goiv yienc cingx daaih longx faaux, cingx daaih siang nzueic. Dongh mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac mengh mengh nyei nuqv taux mbuo, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, bun mbuo duqv siang-nyungc zeiv, fai benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Weic naaiv mbuo za'gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo goiv yienc, liuz aengx maaih gorn-ndoqv, aengx maaih jauv, maaih za'eix, bun mbuo oix zuqc hnangv haaix nor goiv yienc cingx daaih horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, maiv maaih haaix nyungc waac, maiv maaih haaix buonv sou gauh longx, gauh jaaix, gauh maaih lingc maaih qaqv jiex Ging-Sou. Weic zuqc naaiv baamh gen baamh mienh fiev daaih nyei waac haih njaaux mbuo guai, haih njaaux mbuo zoux duqv butv zoih, haih njaaux mbuo gunv goux jienv mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo haih duqv yiem longx. Mv baac maiv maaih yietc buonv sou haih njaaux mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem loz-hnyangx, mbuo nyei loz-maengc corc ziangh jienv, mbuo zoux nyei sic benx caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc, caux Ziouv Tin-Hungh maiv horpc hnyouv. Naaiv nyungc maengc setv mueiz oix zuqc mietc. Naaiv nyungc maengc setv mueiz oix zuqc kouv. Naaiv nyungc maengc setv mueiz oix zuqc daic. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie caux meih, mbuo maiv oix mbuo nyei maengc zuqc kouv, maiv oix mbuo nyei maengc zuqc mietc zuqc daic. Weic naaiv, yiem siang-hnyangx gaanv gaanv nyei caux Ziouv Tin-Hungh laengz waac, yie nyei maengc yiem naaiv siang-hnyangx yie maiv ziangh hnangv yiem loz-hnyangx wuov aqv. Haaix nyungc zoux daaih maiv horpc Ziouv Tin-Hungh, yie simv nqoi, yie leih go. Yie oix zuqc goiv yienc yie nyei maengc daaih, zimh yaac zunc lorz haaix nyungc haih goiv yienc yie nyei maengc, bun yie duqv caux Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, weic bun yie yiem naaiv seix zaangc yie haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz yie yaac zimh lorz ziangh ei jienv hnangv wuov nor mingh, maiv tuix bouc, maiv huin nqaang, zunv dingc hnyouv hungx jienv wuov ndaangc mingh taux yie duqv buangh Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung